Khansawt fapa Zalian, ṭhen 35nak. Zalian cun Khuangtum khua an ralkilnak buk ih an thurelmi a theih cun a mang a bang zet, a zum le a ruah hnakin cang an thawh lohli tum. Cu lawng va si loin a ruah ban lohpi in an khua Bualhmun rori a hmaisa bik ih do an tum thu a theih tikah cun Zalian ih khuaruahnak cu a buai zet. Zalian cun a relhnak hmun ihsi cun nuam naite cun a tolh hrethro, a tolh hrethro ih ziangmaw titi ih a thawm an thei pang ih an thusim an thurelmi theitu an um ti an theih pang ahcun an hrangah hin ziangtluk a poi ding ti thei keukeu cun Zalian cu a tolh hrethro vivo ih tawkfang cun tuan ih a rak relh lawknak korte ruam lamah tla cun thim lakah tla cun a vong tolh thleng cih. Zalian cun thu ṭha tein a ruat ih a thu theihmi cu thu hmanhmawh thlak zet tu rori ih hnuthlurh ding thu a si ih ruangah tuihzan hi hi hmun ih ka riah hi a thiang lo. Ka khua le ka ram hrangah, ka miphun hrangah tu ihsi cang ka thawh a ṭul. Cuti a si lo ahcun ziangmaw titi in kamhau lam le sukte lam pawl ih cangvei tla hi kan khel lo ruai ri pang a si ahcun kan cotawk ding cu a rapthlak zik lutuk ti vek a ruah hnu ahcun Zalian cun meifar a von timtuah ih meifar khal meifar fate a fehnak hmuh theih cio dingte cun a von vang ih a zamrang thei pittawp in Raltinkham ih lalnak Lungpho khua cu a zan a zan hin a pankir sal. Mual khat hrawng a feh hnu tla cun a meifar tla cu a von tuah bet ih a hliau deuh ding le a lamzin hmuh fiang thei deuh ding cun he le hnik zan it lo rori in Lungpho khualam hi a pankir sal. A miphun hrangah a khua le a ram kilhimnak ding hrangih Zalian ih pumpek awknak hi zawifial cop a si lo. Zohman a hmutu le a pumpek awknak, a thap awknak theitu khal an um lo nain a thinlung sung muril ihsi hong irhsuak, khua le ram duhdawtnak lungput neitu a sinak hi hi zan khalah hin fiang tein a lang. He le hnik a caan caan le khon a meifar tla cu a von tuah bet phah vivo ih cuticun zingkhua a hong vang ṭianṭo cun zanvar feh tina fam cu a ril khal a rawng zet. A tawngpu sungih ei ding a neihmi tete tla cu ṭam hnem ahcun a von mom hluanhlo ih cuticun rei khat to khuamuang man lo cun Zalian cun Lungpho lam cu a pan sal. Sun ih vute a hong feh leh sal ih sim lam mah tla cun Lungpho khua cu bang helhel cun a hong thleng kir sal. Zalian hin a pate inn khal a pan lo, a zamrang thei pittawp in Raltinkham Lungpho khualalpa inn cu a hong pan. A lalkhawnbawl pawl thawn an rak um ih thunuam tla an rak rel. Asinain an ruahnak fingfing ahcun Khuangtum khualam ih a thupte ih va tawivaktu Zalian ih aw aan an theih kir sal ding caan cu an rak hngak ṭhepṭhep ti cu Zalian a va thlen kir sal tikah hin a theih theih. Ziang ha na va bang, ziang thu le lam saw na rak phurh, ti ahcun Raltinkham cun fiang zet ih amah zoh phah cun Zalian cu a rak bia. Zalian khal cu a bang lituk ta cu a von cawl thlan dai ta ih cuih hnu ah tla cun Zalian cun a thu theihmi pawl tla cu Lungpho khualalpa Raltinkham hnenah cun a von sim. Raltinkham cu a hmel zoh men khal in a thinheng ti theih theih, a keu ruh aw nasa. Raltinkham le a khawnbawl pawl khal cun an thu theihmi cu tu rori ih hnuthlur ih timtuah awknak caan hman an nei ṭhi ṭha nawn lo ti an theih tikah Raltinkham cun cuti a si ahcun a zamrang thei bik in ka unau pawl ih lalnak ah palai kan thlah ding ih sun le zan khal ti loin zamrang thei bik ih kan pan awk khawm a tikcu zo a si. Lungrawn ah siseh, bukpi ah siseh, cuihsin leisen le bualhmun rori khalah kan thlah a ṭul, a ti hnu ahcun a tlangaupa cu a fial lohli ih tlangval cakvak deuh le hitivek thukengtu ding ih a rinsan deuhmi pawl tla cu tlangaupa tla cun a ra tlunpi hai. Lal inn an ra thlen tla cun zamrang thei pittawp in a zan a zan rori ih lungrawn ah siseh, bukpi ah siseh, bualhmun le leisen lam khalah palai feh a ṭul thu le a khua tlangval le a khuami mi cakvak pawl khal a zamrang thei pittawp ih timtuahnak an neih fingfing a ṭulzia pawl tla cu a ruah hai ih cuticun Lungpho khualalpa Raltinkham cun a u le nau lalnak lungrawn, bukpi, leisen le bualhmun ah tla cun palai thlah a tum ih lungrawn le bukpi lam ih palai feh ding pawl tla cu zamrang thei pittawp in an timtuah ih feh liam cih ding tla cun a thlah ta. Ziang ruangah hiti vekin thil a tawlrel ti a si len Lungpho khualalpa Raltinkham hi a u le nau lakah hin upa bik a si ih a pa ih lalnak khua rocun in hiti ih a pa ih hnu ih a pa sangtu ih khualal hong ṭuan a si tikah hin a nau le dang pawl hnenah hin thuhla thantu bik le thupi hlapi thuṭhen ṭul a um caan khal ih thuṭhentu bik a rak si ṭheutho. Raltinkham cun Zalian ih hnenah, "Ziang a va si khal le khon na bang cau ding thawn nan khualam khal na ngai in tlun na duh zet thlang ding a si nain tikcu le caan a um lo thawn kan tawng dingmi ral hi ral satliah men an si lo ding ih ruangah nangmah bualhmun pasalṭha hahdam takte ih ni hnih khatte na von colh ding khal hi a ṭul lutuk. Ziang ruangah ti le khon na miphun, na khua le na ram na kilhimnak ding hrangah nangmah na thupi bik," tiah tla cun Raltinkham cun thutaw a von thawh hnu ahcun Zalian ih hnenah cun, "Nan khua ah siseh, leisen khalah siseh, palai kan thlah ding, ziang tivekin thil kan tawlrel ding," ti a ti hnuah Zalian cun, "E, Lalpa, thil tawlrel dan zianghman theihmi ka nei lo. Asinain cuti ih thu in von suh ron tak ahcun leisen le kan khua bualhmun pacang ṭha pawl hi Khuangtum khua thawi kan ri awknak ramriva kan timi kha rak pan hai sehla, cuihsin kannih khal hi Lungpho khua ihsin lungrawn bukpi lam an ra thlen ve tein a zamrang thei pittawp in hi hmun ihsin ramriva kan ra pan ve ding. Ramriva ah tong aw khawm sehla, cui hmun ihsin ral rel sehla a ṭha kei maw tiah ruahnak ka nei," a von ti hnu ahcun Raltinkham cun, "E, si tuk e, si tuk e, ṭha na ti dan vekin siseh, cuti a si le khon tuiṭum cu ka thu lo ronmi i el lo ih ka lung a awi zet," tiah Raltinkham cun Zalian cu a hnihsan suam si. Ṭum hnih lai Raltinkham ih thurawn pekmi le Raltinkham ih ruahnak pekmi a rak hnon zo ih ruangah hin Zalian khal hin tuiṭum hi cu Raltinkham ih thu le hla tawlrelmi hi lungawi te ih rak um e, a cu ve thlang ti hi a thei keuki. Cule vete cun leisen ah siseh, bualhmun ah siseh, Lungpho khualalpa Raltinkham cun palai a thlah ih zamrang thei pittawp ih sun le zan ti lo ih feh dingin le leisen khualam khal bualhmun khua an thlen ve tein Khuangtum thawi ih an ramri, ramriva ih Lungpho khua siseh, lungrawn le bukpi lam pawl rak hngak ih riahbuk tla rak sual ding cun thu felfai te an kenter. Cuticun an palai pawl khal cun cuih thu hnuthlurh cun leisen le bualhmun lam cu an pan. Hitivek tikcu le caan ah hin Raltinkham le a lalkhawnbawl pawl khal hi a thupte cun an bang, a bang zet. Ziang maw ti tiin kamhau sukte lam pawl ih cangvai tla hi An man lo pang a si ahcun ziang tlukin saw an hrangah a poi thei ding ti vek an ruah tikah an to khal a rem thei nawn lo ih an um khal a nuam thei nawn lo. Zalian khal cun a pa Thangneiluai te inn cu a vung pan. Thil umtu dan tete tla cu a pa hnenah cun a vung ruah. Cuvekin tlangau khal cun an khua ih raldo thei cin mipa pacang cakvak le tlangval pawl hmuahhmuah Lungpho khualalpa Raltinkham ih tualsum rawn ih suakkhawm ding tla cun tlang a run au lul lo cih. A zamrang thei pit tawpin Lungpho khua an pasalṭha Kipling khal cu lal inn a thleng ve lohli. An khualalpa in mi zapi hnen ih thu a sim hlanah cun a rinsan zetmi a mi cak Kipling hnenah cun thu a sim ta ih thil umtu dan tete khal felfai tein a rak ruah. An khua ih mipa raldo thei cin keimah ka si, kan khua le kan ram hrangah ka nunnak ka thap ding ti ngamtu pawl hmuahhmuah an khualalpa Raltinkham ih tualsum rawn ah cun an ra suak khawm ih Raltinkham cun thutaw a von thawh ih, tu kan dinhmun ah kan unau za lalnak ram in long dingin mi hrekkhat in kanmah do dingin kua an kher ih tim an tuah thawk rero zo. Cuih ruangah kan hrangah caan tampi a um nawn lo. A tam bik ni hnih timtuahnak kan nei. Cuih ruangah a cang thei tawk in raldo dingin nan tim nan tuah ka duh. Nan nupi nan fanau hrangah, nan nu le nan pa, nan pi le nan pu hrangah hi kan khua le kan ram hi an san tiang ih kan ram ti theih dingin kan kilhim a ṭul, tiah ta cun a khuami pawl ta cu he le hnik a thiam tawk cun tha a pe ih, cuti vek cun an hriamnam siseh, an meithal siseh, cang thei tawk ih timtuah dingin le lungrawn le bukpi lam an khua an ra thlen ve tein a sun siseh, a zan siseh, lungrawn le bukpi lam ra thlen ve tein raldo ding ih poksuak thei lohli ding ih rak man ṭhepṭhep ding tla cun Lungpho khualalpa Raltinkham cun a khuami pawl hnen ih thu a sim hnu ah tla cun anmah le inn lam an pan fingfing hai ih Raltinkham khal cun a khuami pawl phur zet le thatho zet te ih anmah le innte cio an pan ih an khua le an ram hrang ih nunhlan duhnak an nei ti a hmuh tikah hin a lung a awi thup te ngaingai, a thin khal a nuam zet. Zalian khal cun a pa ih hnenah cun meithal zian siseh, cerek siseh, timtuah a ṭul thu le ziangmaw tete pawl tla cu a sim thei ve ih, a pa Thangneiluai ih fapa pahnih khal ralram ih feh ve an tum. Zalian cun ziang a va si khal len, pakhat lawngin feh awla, pakhat tla cu inn lamah rak um awla, a ṭha sawn lo sawm, ti ih a ti tikah a pa Thangneiluai cun, "E, si hlah e, mipa fa an si ih kan khua le kan ram kilhimnak ah kan miphun hrangah an nupi an fanau le an nu le an pa hrangah hin mipa fa cu raldo ding kan si, mipa fa le arcang sen si maw an rak ṭhim ṭheu," tiah cun Zalian ih ṭongka tla cu a pa cun a rak el ih mawihnai zet cun cuticun a rak let. Zalian khal cun a pa Thangneiluai ih ṭongkam pawl tla cu ṭha te ih a ruah tikah cun dik a ti zet. Amah rori ih thuanthu khal a si. A khua le a ram hrangah, a miphun hrangah, a nu le a naule pawl hrangah he le hnik thei tawk a suah ih a lunglen umhar duahdo caan khalah an khua bual hmun ah tlung man loin a lungduh ni cer rori hman va tong thei loin ni hi mizat tikcu le caan hmangin he le hnik sunzan ti lo ih a toihvahnak san hi mipa fa diktak ih ṭuanvo a ṭuan a si ti tla cu amah tein a thei aw ih thazaang khal a ngah zet. Zalian khal cun, "E, ka pa, na simmi cu a dik lituk. Kan thuanthu a mawi a si ahcun kan tesinfa san tiangin mi upat mi ṭihzah khal an co cingcing. Ka pa khal khan in rak sim ṭheu. Khua le ram miphun na duhdawt ih ruangah caan tampi ahcun a zawi thei lo ih harsat na tuar caan, na thapawk ṭul caan a um ding. Cuvek tikah in hmutu le in theitu an um lo pam ti na thlahdah aw pang a si ahcun nunau hman na bang lo, tiah ruat aw, in rak ti ṭheu, tiah a pa Thangneiluai hnenah tla cun, Ni Sawm Sopha tla cun a pa Bansawt ih ṭongkam a rak theih tami pawl tla cu a van ruah kir sal. Cuticun a pa Thangneiluai khal cun cerek ding a neih thu le thaisun ihsin cerek ah siseh, zian ah siseh, he le nik thei tawk timtuah a ṭul thu tla cu an pa fa cun an rel tlang kerh ko. Hiti vek tikcu le caan lai ah hin Bualhmun khualam ah cun Zalian Len a ra tlung kir sal thei hrih si lo cu Ni Cer khal cu a nu le a pa tla cun a rualnu hnem tawithawi, thingphurh le toihvah tla cu an on phah vivo thlang. Hiti vek ih an tinak san khal hi a pa Hrangkiau ih thluak a si. A pa Hrangkiau hin a fanu ih duhnak hi zulh phah phah ih a fanu ti lungawi ih a net ah an thu a thlun theinak dingah le an thu khoh tak ih a el ngam lonak ding hrang ih lamzin a sialmi a si. Ni Cer khal cun a rualnu hnem tawi hnenah cun a u Zalian a ngai thu le sukso a toih a vah veinak ah hin pakhat khat a cang pangte a si kei maw ti vek ih a thinphan thu cu lawng va si loin ziang maw ti tiin nungdam in a lungduh a huval Zalian hi an khua Bualhmun ah ra kir sal nawn lo pangte sehla ziangtin saw a um ding? Tu ih a nu le a pa ih an duhsak em em mi Tinluai hi pasal ah a nei ding maw, ziangtin saw a khuasak ding ti vek tiang hi Ni Cer ih ruahnak ah hin a luang liam thluahthlo. A rualnu hnem tawi tla cun, "E, nang hi na lungleng na um har tuk ah thu si lo le si lo na pawl na ruat khawm a si hi na thinphang hrimhrim aw hlah aw. Kan cungzingnu khal in mi ṭha, mi lungput ṭha, mi tlaitluang hrimhrim cuti vek men in an nunnak a thlah dah lo pi. Thinnuam tein um aw. Kan rual Zalian khal lungawi thinnuam tein kan khua Bualhmun a ra thleng kir sal leh ding a si si," tiah caan tampi cu Ni Cer hi a rualnu hnem tawi hin thazaang a rak pe ṭheu. Cu lawng va si loin an rualvah ih an thurelmi tla cu hnem tawi tla cun Zalian ih nu, Nu Ṭial Rem hnenah tla cun thu a rak tlansawng ve vivo. Nunau tifam hi cu a ziang titin si maw, an ziaza hi rem awknak te, theihthiam awknak te hi an rak nei ṭheu hen ha maw si ding? Zalian ih nu, Nu Ṭial Rem khal hin Ni Cer hin a fapa hi a duhdawt taktak ti tla cu fiang tein a thei ih, hiti vek tikcu caan ah hin a fapa Zalian hi ra tlung kir sal sehla ziang tlukin a thin a na ding. Tu dinhmun ahcun a duhdawt em em mi Ni Cer ih nu le pa in len a biak hman an bia duh lo cu rel lo. An inn an luang lu hnuai ih um le ke ra kar luh tiang hman an sian lo ih ruangah hin Nu Ṭial Rem hi a thin a sa hlukhli ṭheu. A caan ahcun Bualhmun khualalpa Rotinmang ih run inn lam ih hong feh ih thil umtu dan felfai te hong sim tla cu a duh zikzuak zo ṭheu tak nain a fapa Zalian ih remtinak a ngah hrih si lo cu thinheng caan a nei ih thinnat caan a nei ih a fapa ih zawn a ruah ruangah hin zan itthat thei lo ih zanvar mensuah caan hman a nei. Zalian hin a nu hin hi tluk in a duhdawtmi a fala Ni Cer thawi an karlak thu ah thinharnak a tuar ti hi theisuak leh tak kei maw cu. Ni Cer khal cun a rualnu hnem tawi hnenah cun, "Ziang maw titi ih ka u Zalian ka hnen ih a ra kir sal lo a si ahcun kei cu hi lei hringnun ah hin ka um peih nawn lo, ka um nawn lo ding, ka damsan bik cu a theitu nangmah na si kha. Ziang vek can ka cang a si khalle khon thinnuam taktein rong um aw," ti vek ih ṭongkam a neih caan ah tla cun hnem tawi tla cun Ni Cer cu a beng uk ih ṭheu ih a nang hi na at tuk ah a si cu. Cuti vek thil si lo le si lo ruat in nangmah te thinharnak tuah ṭheu hlah. Milai hi thil a cang zomi ruangih kan thinhar cu zo cio khal kan mawh lo. Asinain cang pang sehla ti ruat ih itthat thei lo le ziang maw tiang tiang ih kan um hi cu kan tili tuk deuh ṭheu hau khaw, tiah cun a von ti ih, Ni Cer khal cun rak duh ve ce hlah, a rualnu Hnem Tawi tla cu a von capoh kir sal ih, a nang khal hi kan rual Thang Bong hi pakhat khat cangin tu kan dinhmun vek ah ding ve awla cu maw, ka tuarnak hman ai hin na tuar na sawn ding hau khaw, nang tla hi cu na ṭah le na ben em em fawn si, a von ti zawngah cun an rualvah te tla cun thinlung thup te ih phurrit zet phur cing si cun an mithmai ah cun lungawinak le hnihnak hmuihmel an von langter hrim ih cuticun an rualvah hin ni sun zan an rak hmang ve ṭheu. Hiti vek thotho in Khuangtum khualalpa Hrangling khal cun a fapa Buanthawm ih phusamnak ding hrangah siseh, tuihlan khuapi ihsi ih kua a rak hreuh tami Lungpho khualal Raltinkham le a suahpi unau dang unau li ih lalnak pawl tla cu lon ngah tengteng tum cun sunmang a rak man, zanmang khalah a man. Hiti vek caan ah hin Hrangling hin a khuami pawl hnenah hin thuphan per in, Bualhmun siseh, Lungpho khualalpa Raltinkham ih suahpi unau pawl hin kan khua le kan ram hi an ram ti ih in lon an tum, cu lawng va si loin tu ah hin kanmah do dingin an tim an tuah rero ti ih thuphan hmang ih kua a kher tami tla cu ni ni khat khat ah mi in theisuak le hai te sehla, ziangti vekin ka hrangah a ṭih a nung ding ti vek tla cu ruat phah cun zan khal a it ṭhi ṭha thei lo. A caan le khon a tumtah le a beisei dan vekin Raltinkham te ih unau za lal panga rori ih ram lonsak thei hai sehla, ziang cutin saw Sukte le Kamhau lam thaw te hin ram an ṭhen awk dan ding ti vek tla cu a rak ruat kurhkoh ve rero. Duhham em em. A hlan san liam zo ihsi an zawn rak ruatsaktu Raltinkham te ih unau za, amah theithiamtu le amah duhdawttu kan ṭong hmanpi an si ti ih amah rak run ṭheutu le amah rak tung dingtu pawl a do kir sal hi Hrangling hin tifuh tak kei maw cu. Hi vek tikcu caan ah hin Sukte lal Lian Ngauh Mang khal cun amai khua lawng si loin a naupa ih lalnak khua khuakhat tla cu tuiṭum ih do awknak ih tel ve dingin le an tumtah vek ih nehnak an co tikah ram ṭhen a si ve theinak dingah tiin Sukte khualal Lian Ngauh Mang khal cun a naupa tla cu a rak sawm ve. Cuvek thotho in Kamhau lal Suankhai, Tuidam khualal Suankhai pa khal hi mi menmen cu a si lo. A upa ih lalnak khuakhat tla cu amai khua thawn a nai aw bikmi a si ih ruangah tuiṭum ih do awknak ah hin tel ve tengteng ding cun a rak hmin diam dih zo. Cu lawng si loin Tuidam khualal Suankhai hi mi menmen a si lo ih mifim hrokhrawl zet a si ih ruangah tuiṭum ih do awknak khalah hin a khua ih ral do thei cin ṭhen thum ṭhen ih ṭhen hnih ti lo hi cu fehter a tum lo. Cuvek thotho in Sukte Heilei khualal Lian Ngauh Mang khal hin a khua ih ral do thei cin pacang ṭha pawl hman hi an zate ih fehter a tum lo. Ziangmaw titi in Khuangtum khualal Hrangling ih tumtahnak hi hlawhsam pang sehla, a khuami micak le a pacang ṭha pawl nunnak liam si in, cutivek dinhmun cang pang thei an si ih ruangah hin ral do ding ih a fehtu ding mi pawl hnen khalah hin thu ṭha tein an cah veve. Ziangmaw titi ih a neh lo lam covo sesawn cotu dinhmun ih kan ding ti nan theih awk le vete cun nan nun kilhimnak ding hrangah zamrang theipi tawp in hi do awknak hi dung nan sipsan ding, nan tlansan ding, tiah cun Sukte khualal Lian Ngauh Mang le Kamhau Tuidam khualal Suankhai hin an khuami pawl hnenah hin thu ṭha tein an cah ih hrokhrawl zet sisi, an hrokhrolnak lang si loin tuiṭum Khuangtum khualalpa Hrangling ih kawkhermi ah hin hiti vek ih telpi an tum. A tikcu a thleng ding ih ziang lehlam an bang ding. Hitivek caan ah hin Raltinkham ih palai thlahmi pawl khal lungrawn an va thleng. Lungrawn ihsin Bukpi an thleng ih cuticun Bukpi khua Ṭiaukap a nai bik le Lusei ram thawn nei aw bik Bukpi khua pawl khal cu a hmaisa ah Zalian ih thucah kenmi an rak theih zo ih ruangah an rak timtuah ṭhepṭhep cia ih a zan e zan lo e ti lo cun an pok suak ih lungrawn an va thleng. Lungrawn pawl thaw cun hmunkhat ah Lungpho lam cu an pan. Hitivek tikcu caan ah hin Raltinkham ih palai hrekkhat pawl tla cu Leisen le Bawlhmun lam tla cu an rak thleng ve. An thucahmi pawl tla cu ṭha tein an sim. A hleice in Bawlhmun khualalpa Rotinmang cun cuih thu a theih tikah cun a thin a ling in a to khal a rem thei lo ih a tap thlangah tla cun a tawi kual vutvo rero men. Asinain khatlam zawngah cun a u le a nau lalnak hmuahhmuah ih hitivek thu than thei ding ih lamzin rak sialtu Zalian ih thuhla lawngte cu mawi a ti in ngainuam a ti ngaingai. A rinsan zetmi Bansawt fapa Zalian hmuihmel lungawi himdam te ih a hmuh thei ding tikcu caan tla cu a von ruat ih a von mitthlam thul. A khuami pawl tla cu a ko khawm ih tuiṭum ih buainak ah hin theitawk kan suah a ṭul. Kan khua le kan ram hrangah he le hnik thih ngam lupu ih ral kan do a ṭul a si. Cuih ruangah ka upa Leisen lam ihsi ih a ra pawhsuah hlanah rak man cia iam ih te ih kan rak um a ṭul ding. Cuihsin hi thu le hi hla pawl hmuahhmuah hitivek ih tluang te ih peh a si theinak cu kan khua, kan pasalṭha Bansawt fapa Zalian ih kekarnak le hmalaknak ih ruangah a si tivek tla cun a von sim ih a khua ih pacang ṭha hrekkhat le tlangval cakvak pawl, khuadang bang lo zet ih Bualhmun khua pawl in hriamnam hman le sual awk zir ih tikcu le caan an rak hman ṭheu ruangah hen ha maw, a khua tlangval pawl le pacang nonal hrekkhat pawl tla cu ral do ding e ti lo cun an tha a za in an phur tlang ngaingai ti cu an khualalpa Rotinmang rori khal hin an hmui le hmel an mitmeng ah hin fiang tein a hmu thei. Hitivek thuhla hoiher aw rero lai ah hin Tinluai ih nu le pa Bilsum le Zungtlem khal cun palai thlah ding thuhla felfai tein an rak tawlrel zo. Asinain an khua hitivek ih ral do ding ih pawhsuah a ṭul ih ruangah hin an fapa Tinluai rori khal cu ralram a feh ve a ṭul ding ih ruangah hin an thinlung a buai zet. Ziang maw ti tiin ralram ah pakhatkhat a cang thei ih hi thu le hla hi par suak lo hin hitihin a ziamral pang ding ti khal cu an phang ngaingai. Amah Tinluai rori khal in hitivek tikcu lai caan ih ralram ih feh a von ṭul ding cu poi a ti zet. Khatlam ah cun a thin a heng. Hitivek thu le hla hmahruaitu bik Zalian a si thu a von theih tla cun a thinlung thupte cun a ralram ka thlen tikah cun ka meithal zun hi ka ral kahnak ah si loin Zalian nangmah lo kah thahnak ah si ka hman ding tivek ruahnak ṭha lo zet thaw cun Zalian ih thinlung khuaruahnak cu khatlam ah duhdawtnak ih ruangah sisi, khatlam ah cun amai thisen zompi a suahpi a u le a nau Zalian rori thah duhnak lungput a neihmi te hi pitlin tak kei maw? Ziang tivek takin hi do awknak hi hong cang suak kei maw cu?